tao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 603. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. Maging food security ambassador, magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! Buried in my soul.
Alright, sige, marhay na pagka morning po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw kita ko dyan in Lunes, Pizza 4, November 2024. Siluwat inipuan 1 FM 88.3 sa Amerikang Kansendong mga radio. Simulcast over DWRL, Radio Pilipino, Legazpi. Pre, yung pangungumusta sa lambang membro kan pamilya. Nakantabay po tabi this morning. Digdi po sa satuyang programa. Yan na aldaw na ininin na Lunes. Duman sa mga drivers on the road na nakantabay po tabi this morning. Good morning po sa Sendo ka boss. Duman sa may mga kamatian ko niyan, get well soon. Sa may mga birthdays, sa maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. Welcome digdi sa Sendong programa. Medyo mainit ang panahon pero may malaog kitang bagyo na naman, ano? Para pa man sa Philippine Area of Responsibility, arayo pa man, taod-taod, taramon tayan. Bagyong Marcy ang masunod. Bagyong Marcy. Pero ang tinutumbo kay ni is ang Northern Luzon. So dati Dati. Rumaba nindiit dati. Northern Luzon po ang tinatarget. Nasa itaas kasi siya eh. So, sige. Sabi kan Pag-asa, mga duwang bagyo daw po tabi ang malaog digdi sa Satuya this coming. Hindi niya nabulan na po tabi ni November. Ngayon nabulan ni November. Pero sana, duman na lang siya sa taas. Dahil na siya magtama digdi sa Satuya because nagrabe na kita kan bagyo tabi sa mga nakalihis. So, duwang bagyo. Nagulpi ng Pilipinas. So inot si Christine Bandoa po tabi si Leon nagulpi na po tabi kita so paros po tabi is medyo okay man digdi sa tuya maluya man sana pero ang grabing epekto sa tuya so pagbaha pagbaha plus siyempre sundo sa ngunyan may mga lugares pa po tabi na lubog pa sa baha lubog pa sa baha may mga area pa po tabi kita digdi sa tuya then siyempre kakibat mo po tabi kayan ang mga pagbahang yan kakibat mo po tabi dyan ang mga kahilangan siyempre na posibleng makuata po digdi sa pagbaha na ini na nangyari digdi sa satuyang kapalibutan. Anyways, pag urulayan ta po tabi ining iba pa urat yan na ining kamugtakang kampanahon may saro digdi ini legit ini tabi ta igwang mananggad nin saro na lalaki dyan na sige da po an kuan taga Tanchuling ang nagpost na kaini pipairingat po tabi ta kasuhapon ni Darwin may nagahalat sa Tanchuling College daw sarong lalaking siging hiling sa iya so mga estudyante maringani ta may mga estudyante na pati kasudma
May mga estudyante na nakasakay sa tricycle kaya nakahanap kay Chimpo sa lalaki. Pirang segundo daw po nagrani sa iya para magapot kon sa ilang tanchuling. So tanchuling, inistorya ni mang kanaki ko kasubanggi sa kuya. So tanchuling da ka ampang man sa na nakapwesto, konsensya nakapwesto. Kaya tinokdo po tabi. Sinokdo po tabi. Tapos ibahan daw siya. At madali man sa data madali tadai daw nin talaga ara. O minibaan man daw po tabi para ituro. Kana sa tapat na daw po Kantanchuling Hospital tinuro na kansarong Sheila. Sabi daw kan lalaki, bako man nga iyan. Sa inutan. Sige, naglakaw pa da po tabi hindi tapos hinapot da kon piradaan timbang yugon mo yan kinurab na tiga hapot na suwait kon malnourished da po. Timbangon da po tabi kung mas dainin na katawo-tawo. Nagkataan daw po tabi na may nagpundong jeep kaya medyo safe po tabi. Kaya an kwandigdi an issue digdi po nagdalagan garo kaibahan po tabi. Wala daw nakaiba ta duminulagla. So lalaki medyo soltero pa tapos may itom, naka red cap, green shirt tapos naka short lang. May tato sa lipart kan bitis. Iyo po ini pinicturan pa taan tanchuling kuan man sa na iyan. Kung ang reklamo po dapat irani. Kung may magparaharapot sa indo siring kayan an isimbag din do siring na kay ni ha tangani na day ka mo mabugtak sa medyo alanganin an isimbag din do po apoton sa pulis. Dumantig ka mo sa pulis. Dumantig ka mo sa pulis hiling maghapot. Tangani po tadaynin problema. O kaya kung may mahiling ka mong police officer o siguro tabi sa mga PNP personnel o nagkataon man na busy baga so gabos ta sundo kasudma may mga nagduduman pa sa kampusan to tapos ura man talaga nin may nagkapira lang po tabing eskwela nagkapirang eskwela lang takasuhapon ta may mga Sunday classes baga aki ko ani may Sunday classes man pagsiring kayan ngunyan tangani daday ka mo mabugtak sa alanganin ang sitwasyon day ka mo makipag-ulay duman sa makipag-ulay po lalo na kung day ka mong mag-arayo ka mo sa pagpipara medyo duda ka mo po mag-arayo po tabi ka mo sa tao tapos magsabay ka mo sa matawo magtabay ka mo tabi sa matawo sabay ka mo sa matawo po tabi ang ngani na ngani po tabi na wara nin problema po sa indo. Okay? Tayo man sa ang pinaka-importante dyan so dapat na maging maikmat kita. Tapos kung medyo doda ka mo akon iguanin tanod sa barangay na may nag-aarapot na kuan dumanin din tolos ang tanod dumanin din ng tanod takonura nin polis ang polis pati day man yan kaya na bantayan ka boss na area lalo dyan sa may tanchuling sa may tanchuling baga kulang man dyan talaga ang tao o tapos siguro duman sa sikyo kan tanchuling lalo na sa mga estudyante nindo magtagaluwas ka mo dyan sa may kuan bako lang po pero nasa git ka mo nakatukaw magtagaluwas ka mo dyan sa
at least nagruronda lalo na kung bang kita bata sundo pang alas 8 bagang klase dyan indo. Dito ang pinagahagad aram nindo taka ito na uso baga digdi na uso so ban ang problema natata naghapot na kumpiran timbang mo kung malnourished ko dai ang saro digdi po tabi sa posible ining makuanin organ diba delikado yan kaya dahil manin mapuros na mga aking ni tapos aki ko man nagtaraman sa sudma na siring po tabi kaya kaya sabi ko pag nagluwas dapat dakul ka mo pag nagluwas ka dapat dakul ka mo ngani na kuan so mga 5 lamang mga 5 lamang tapos may mga kaibang dapat at least may kaibang lalaki tapos day ka mo mag subiriyo may mga inot, may nasa tahaw, siring yang kaan. Taday man yan, basta-basta. Tapos may video alanganin, apod na kamong pulis. Apod na din pulis o tanod. So, barangay tanod siguro dyan, sa mga barangay po, lalo na sa may mga arani sa eskwelahan. Siguro po tabi, ini naman ang panahon na pagtaga pa dutihon nindo lalo na kung pabanggi. Maray kon aldaw. Tadakol talagang tao dyan. Lalo kung pabanggi, sundo mga alas 8, alas 9, siring ka. May mga estudyante pa. Sit ka mo po nin schedule duman sa mga tanod na at least naglalakaw lamang. May pag igo kinahihiling na tanod dyan, dahil manan puror sirigir dyan. Pag may nahihiling na mga tanod, di ba? Tatakot man yan. Lalo na kung pulis. Pero sa pulis, di ka man ki malalao man talaga. Ang pulis sa pirmi man niya na wara. Di ba? Pulis baga pirmi man wara, di ba? Di ka man ki malalao man dyan sa pulis. Ang pulis pirmi niya on dyan sa hipaturan ninda. O kaya duman man sa mga oro outpost ninda. O dahil man talaga yan pagkabanggi, dahil man dahil lamang nagpaparatrol yan police dikti sa tuya. Sa kabagasan. Garo piguruga ka na so mga kapulisan te. Garo po tabi pigurugak-uga ka na ngon yan. Dahil na. Takutan na, dapat pagsiring kayo na pagkakataon, pag mga alas 12 ng alas 11, alas 10 siring ka, dahil naman ki kontlaga. Apira so mga may mga trabaho na banggi na nagluluwas. Yan. Dahil na kay puan maray. Pero ining so 6 o'clock, an 6 o'clock magangon yan, banggi na. 6 o'clock to alas 9 po. Very critical yan, pag-abot sa peace and order. Kung mapupwede po sa PNP, tabi. Kung mapupwede, pakikuan lang, maggagibo ka mo tabi nin ano ba yon schedule ngani na magkaigwa kita kanidapod na police visibility at least so ano ba yon so sa indong mobile unit din do po at least gamita daw din do iyan na mobile unit din do po na makapag kwamba so mobile unit makapag dalagan man lamang diyan sa tinampo tangani na mahihiling po, matatakot lamang yung mga kriminal na ini. Tapag may pulis, siyempre, madali yan eh. O minsan so, police patrol. O, ikaw magtaram na din gasolina, may waiting on yan. Di ba? Pag may waiting, pero may pulis, apira sana kung so pinagtataw sa chief of police, dahil lamang pigambunan sa PNP, so police, na pang gasolina lamang, pang isnakan mga pulis. O tamos di kaya kan ali sa waiting sa kwan man sa na yan napapaduman sa mga COP. Iyo sa mga head kan PNP. Paki ayos daw tabi. Ngani na kwan kita. Ano ba 'yon? Da kita nin problema. Paki ayos daw tabi. Tayo ang pinaka-importante tabi ngunyan na at least maaraman ta, masabutan ta po na sinda
nag-iiriro po tabi. Iyo? Kay po ang tangon yan talaga nin matanos na kuan. Matanos po tabi yung sa tuyang sistema ngunyan. Matanos yung sa tuyang sistema. Yung man sa nang pinaka-importante ngunyan. Ege. Anyway, so sabi ko sa Endo, may mga pagkakataon siguro na may mga pagkakataon po tabi siguro ngunyan na dapat asikasuhon ta yung peace and order bako na lang po tabi. Kuha naman kita baga ngunyan, okay naman kita ngunyan ta. Sa tuyang preparasyon is holiday season na. Pasko. Holiday season sa tuyang preparasyon. Dahil naman ibang preparation kita. Holiday season. Tapag tapos na so ondas, yun na yan ang preparasyon. Pasko tapos New Year. Sa PNP siguro, makakapagbakasyon naman sa ibang yan. Sa kanakulan kang pulis. Minsan, pagabang daing pulis Ang nainot pa dyan sa tinampo, so, Juan Darwin, o ako nga dyan sa Daraga, pagkaaga, alas 4 rin maaga na nag-agi kita dyan, wala akong nahiling na pulis. Paminsan lang. Paminsan ang nahiling ko dyan, Darwin, Juan lang. So, PSO, o minsan, atabong pa so, early bird so PSO sa kalamang, sa kabagasan. Yung sana nahihiling ko dyan, dahil ng iba kung nahihiling. O kaya dapat, taka ito, naramdaman ko, kan pirang taon na, panahon ka ito ni Duterte. Ang pulis ka ito, mag-aganin, duro dalaga ng mobil. Maski duwa lang, solo, sa mobiles, pero sigyan, minsan mailing mo dyan sa gilid kan tinampo, naka blinker. Siyempre matatakot kayo, may pulis kayo minsan gani, ako day kang lisensya, o day may problema ang restro mo kan sa imong motorsiklo, on auto mo, maanturo ka, mahanap ka ni diba, tapaguna mo, may checkpoint. Ito palan, kuan man sa na, auto, tulog pa sa pulis duman sa laog kan auto. Baga. At least yung kriminal magduduwa-duwa. Magduduwa-duwa po tabi kayan ta igwa ngayang presensya kan pulis. Yung man sana yan. Yan gusto ta po tabi digding magluwas. Iyon gusto tang mangyari na at least yung pulis ayong mag-anturo sinda duman. Sana siring po tabi kayan. Siring po tabi kayanan giribuhon tana sana. Tangani na wala kita nin wala kita po tabi nin problema digdi. Talagang problema yan. Problema talaga yan. Magbarasulan kita digdi kung may nangyari na naman. Papaanohon ta yan. Di ba? Papaanohon ta yan. Yuman sana yan po tabi ang dapat ang gibuhon. Ngani na at least maiwasan sa mga krimen na pwedeng mangyari digdi sa tuyang palibot. Nasabutan mi po tabi na kulang man talagang pulis kanakulang kan tao. Dahil man kita sa ratio kan 1:45 1:45 ata yung pulis dapat. Ay 700. 1:700 ang pulis. Day pa. Ang pulis ko niyan, dito pa man sana talaga. Apira kan pulis na kuan man sana. Sige man sana prokuratorog dyan sa 25 minutes, lampas po alas 6 din pagkaaga. Goodbye to Midman Shop. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumitmantsa pero di masakit sa kamay. Goodbye to Midman Shop. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan.
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. 30 minutos na makalampas po ang alas 6 nin pag-aaga. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Kita sa honesto. Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tataklagman, matibay na servidor. Governor Grex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang Alpay #1. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad?
Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Alright, balik ako digdi sa programa. Kung nakita nin 37 minutos na magalampas po ang alas 6 ni pagkaaga. Ini po ang programang sa tama sana. Okay? O tingog din barangay. Lingaw na ako sa diri ko. Diba lihat one may ikwanta mo na ini ha. May mga linog palang kaswapo na. Mas bate sa Kamsur. O niya. Pinaglalauman po na malaog ngunyanal daw yung bagyo and tropical depression sigun yan sa Philippine area Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration PAGASA. Sa general outlook po kan forecasts pinaglalauman ini na malaog ngunyan na alaga sinalang ang posibilidad na makusog pa bilang tropical storm sa laog din 12 oras. Mubot pa ini sa typhoon category pagabot kanal daw nin Miyerkules pizza 6 sa bulan ni Nobyembre. Nahiling po ang bagyo sa rayo na 1,315 kilometers sirangan kan Eastern Visayas. Darang kusog na paros na nasa 55 kilometers per hour. Aranis sa sentro as in 70 km per hour ang sayang gastines. Okay? Ang padagos ang pagiro pa norte-weste sa rikas na 30 km per hour. Pwedeng pakusugon pa kayo ni ang northeasterly o ining amihan na pinaglalauman po na magdadaranin mga paguran, partikular sa mga lugar sa extreme northern Luzon, sa Sirangan as in Midland Luzon, Ponpo, Tabi, Ngunyan. Okay? Di sige. Yun na yan. Bastang siring kayan, dapat tutukan ta na yan. Ano ang pwedeng gribuhon po, lalo na kan mga government agencies. Kasi, Armindo, ako, dahil man ako nagbabasol ka, nangyari po tabi. Dahil na abot, so inaapod na zero casualty goal. No? Because so tao day po nagtubod naman sa order for evacuation. Dahil nagtubod so tao sa order of evacuation. Pero actually kung susumahon ta po, igwaman talaga nin diferensya duman so gobyerno. Actually kung habuan tao kan inaapod na preemptive evacuation. Kung nabuan tawo kan pinag-apod po tabing preemptive evacuation, pwede mo siya po na piriton so force evacuation. Tanailing mo po tabi nga ni na
medyo maimugon suuran. Dahil man kita duman after sa paros because dahil man kita tinamaan. Dahil man kita tatamaan. Pero ang sa tuya po, taduang klase bagayan, may preparasyon po para duman sa paros, may preparasyon kita para duman sa sa tubig. Duang bagay po yan eh. Kaya lang, minsan, sabi ko sa Indo po, mas nagiging relax po kita. Mas nagiging relax po tabi kita kung iilingon ta. Pagabot po tabi sa siring kaya na sistema. Sa pagiging relax ta, Talunis pa sana, sinasabi po tabi na posibleng bumagsak po yung mga paguran. So ano ang dapat ang gibuhon? So Lunes dapat may order na kita for post evacuation. Nagpa-evacuate pa kita po tabi Martes. Iaram ta na po na Martes talaga huhugpa sa uran. Because igwa ba kita nin mga Doppler? Dahil naman bako naman bago. May mga Doppler radar system kita sa mga area po kung saan talaga kaipuhan tatabi na ano ba yon? Kaipuhan tatabi na ayuson. So tangani na mas maging paborable duman sa mga residente sisi pa man talaga alimbawa ako man sana maski aram ko na sa risk yung sa kuyang pamilya duman sa harong aram kong pigbabaha di ko man po tabi expected because bako man ako nin taga-pag-asa, bako man ako taga-APSIMO, bako man ako taga-gobyerno. So sa kusog kan oran, di ka naman talaga maluwas, tangani na mag-evacuate duman sa harong mo o mag-transfer ka duman sa mas aralangkaw na lugar po. Dahil na. So halaton mo na lang po tabi na bumagsak, tangani na kumulpa na after. Tada iman kirat sa bagang uran. So duman po kita nagka-diferensya. Pero kung pinag-reiterate sa mga barangay official, na talagang dapat na pag-aunta, o naalanganin sa oras because igwa man sa nakitang oras ko ta na, dahil nagibo. O kaya so iba kan nakigkig na grabe na so tubig, nag-abot na sa bubong. Saka nagpaparescue. Sabi kan gobyerno, dahil man nga kita pwedeng magparescue ka anta. Kung nga kita, preemptive kita. Taan mga rescuer, igwa man nga mga buhay yan. May mga pamilya manan. O so, anong nangyayari? Pabayaan ta na sana. Alimbawa, suminablay pa so kwanta. After kayo ito nagparauran pa, anong nangyayari? Bako grabe ang tigbak. Grabe bagan magagadaan. Nigdi sa Ligaspi sana. Dahil managamit so pumping station. Dahil manag-andar so pumping station. Taraot. Dahil managabot so tubig duman sa may pumping station. Tasala. O paano? Ano ang magiginibo po? Diyan sa bangan, sa kabangan, nagsusururiyaw na po rescue. Taso tubig, lampas na sa araw. O, ano nangyari? Bako day po. Yan talaga ang problema. Yan po tabi talaga kita nagkaigwanin diferensya. Kaya sa masunod, kung igwa pa, lalo na ta, siyempre, dahil taman po tabi ano ba yun? Dahil ta maiwasan yan. Kung di kayo mawasan, dapat po tabi na siguro po ay ayusun ta na muna po ining laban na ini. Iyo. Ang gani na di kitang problema. Okay? Anyway, 45 na makalampas an alas 6 din pagkaaga. Mapasada kita kan mga bareta ani diyan sa Kongreso muna.
DWGO Live Report. Alat nga nahat, naka-opalanso sa kuyang microphone. Okay? Si Ma Rodriguez nasa linya, hinamon Senator Bato de la Rosa at Bongo na mag-inhibit sa investigasyon ng Senado sa war on drugs ng Duterte administration. Mar, good morning. Please come in. Hinamon ng isa sa mga co-chair ng House Quad Committee, Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Christopher Bongo na mag-inhibit sa pagdinig ng subcommittee ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa Duterte drug war upang mapanatili ang integridad ng isinasagawang investigasyon. Ayon kay Santa Rosa City Representative Dan Fernandez, chairman ng House Committee on Public Order and Safety, dapat ay panatiliin ng dalawang senador ang delikadesa sapagkat lumalabas sa mga serye ng investigasyon ng Quad Committee ay nahukay at nahalukay ang drug campaign ng nakaraang administrasyon kung saan ang dalawang senador ang itinuturong principal implementers ng brutal na campaign against drugs. Hinimok ng leader ng Kamara, sina Senate President Francis Escudero at Senator Aquilino Pimentel III na isaalang-alang ang pangangailangan na maging patas ang kanilang sinasagawang pagdinig. Impinunto rin ni Fernandez na sina De La Rosa bilang dating hepe ng Philippine National Police ang sinasabing may pangkalahatang responsibilidad sa kampanya, habang si Go naman batay sa mga pahayag ng mga retiradong mataas na opisyal ng pulisya umano ang namamahala sa reward system na nauugnay sa extrajudicial killings o EG case kung saan umabot sa 1 milyong piso ang ibinabayad sa bawat pagpatay ng mga high-value drug suspects. Paliwanag pa ni Fernandez, hindi maaasahan ang patas at walang kinikilig ang investigasyon ng Senado sa presensya ni De La Rosa at Go. Binanggit pa ng kongresista ang mga testimonya ng mga retiradong opisyal ng PNP na sina Jovi Espinido at Ruina Garma na pinagtibay pa ng testimonya ni retired na Polcom Commissioner Edelberto Leonardo ang umiiral na sistema ng pagbibigay para sa mga pagpaslang at ang anti-drug campaign ng Administrasyong Rodrigo Duterte ay nakabatay sa Davao Model ang ipinatupad na war on drugs sa Davao City noong si Duterte ang mayor ng nasabing lungsod. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. 48 minutos. Salamat, Mar, sa report. DWGO Live Report. Alright, si kabahaging Nestor Kagitla, yaon man dyan sa report, dole nakatuon sa research conference ngayong taon sa pagbuo ng partnership sa pangmatagalan solusyon. Si Nestor Kagitla, may report. DWGO Live Report. Nestor, please come in. Nakatuon ang Department of Labor and Employment Research Conference ngayong taon sa pagbuo ng mga partnership at pagtiyak sa pangmatagalang solusyon upang matugunan ang mga umuusbong na hamon-dala ng modernong lugar paggawa sa 2 araw na research conference na ginanap sa Maynila. Sa pangunguna ng Institute for Labor Studies, nagsama-sama sa 13th DOL Research Conference ang mga researchers mula sa mga Bureau of Attached Agency ng kagawaran, gayon din ng iba pang mga scholar, policymaker at programa manager ng pamahalaan, organisasyon ng mga manggagawa, grupo ng employer at iba pang mga kasosyo upang ibahagi ang kanilang mga research finding sa mga pangunahing issues sa paggawa.
Itinampok sa komperensya ngayong taon na may temang Building Synergies and Sustainability for a Future-Ready Filipino Workforce ang kahalagahan ng pagsasama-sama ng mga pangunahing tanggapan sa merkado ng paggawa at pagpapanatili ng mga hakbangin sa paglikha ng matatag na lakas paggawa na may kakayahang harapin ang mga hamon sa hinaharap. Sa kanyang mensahe, hinikayat ni Labor Undersecretary Attorney Benedicto Ernesto Bitonio Jr. ang mga researcher ng DOLE na ipagpatuloy ang paninindigan sa kanilang pangako para sa totoo, batay sa ebidensya, wasto at nabiberipikang pananaliksik na nakatuon sa mga critical na issue na may kaugnayan sa mga polisiya na maaaring magbigay liwanag at kalinawan na magagamit ng mga lumikha ng batas. Hinikahakayat ang mga mananaliksik na maging tapat sa disiplina at pamamaraan ng pananaliksik at linangin ang isang tiyak na antas na may paggalang sa pagharap sa mga isyu sa trabaho at paggawa upang palawakin ang kanilang impluensya sa pagbabalangkas ng mga pampublikong patakaran. Mula sa Department of Labor and Employment Manila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. At Nestor Cagitla. DWGO Live Report. Alright, sige. So, report kan sa tuya na mga pagrigba. Hindi po sa programa. Anyways, duro-diretso na kita digdi sa programang ini. Huwag na pagkaaga. So, sabi ko sa indo po, human talaga yan, ano? Di ko aram mo yan kung noari na gigibuhon po so inaapod na public consultation kan Department of Labor and Employment para sa salary increase kan mga minimum wage earner digdi po sa Bicol region. Iyo ngani na kwanta at least makaabante kita duman sa pangangaipo kan sa tuyang mga family. Dahil ngayon ay makaabante yan pangangaipo to maluyan dahil ngayon kayang paano nga kita kan makaabante taan sweldo dahil man naglalangkaw sambulan man sa na yan talaga ay santaon yung ano ba yon yung duration na alaton mo 1 year gani na makapag mukta kagirainin panibagong wage order panibagong wage order tabi digdi sa tuya wage order new wage order number 22 ba 22 taso ibang mga lugar mga maliksihon digdi sa tuya kan October last week gid kan October ko ta na supposed to be gigibuhon yung consultation sa bagay madali man sana yan yung public consultation madali on man sana ko ta last week kan October kundi dahil baga nangyari because inagihan kita ki kalamidad at least yung pigahagad is maski 30 pesos sabi ko nga ni Sento 30 pesos magiging 425 yung minimum din sa tuya 425 okay na yan kisa sa dai 425 pag siring baga kayan di sabi nga ni po tabi maog magabos ba ano ining uro hot application ini hot app hot games nako deng kabungtakan ni mga
Dain na. Sige. Anyways, tools. Une. Maluyaw kaya ako sa mathematics eh. Maluyaw ako sa mathematics. Sige. 30 times 26. Di 780 man baga, no? 780 man. Kuning kaso. And 30 pesos. Times, ano yan? Di magiging kwan man. 11,000 yung sweldo ni Kolokoy. Need naman talaga eh. Need naman. Magiging 11,000 man yung kuan. Minimum wage digdi sa tuya. Sa 400, sa 30 pesos na idadagdag. Okay, per day. 780 yan eh. At least igwa, no? At least mayroon. Sa meron, sa wala. At least. Tapos, dahil mo man yan makakwanta. Kung 11, di alian mo yan kan mga piguhulog mo. Pag-ibig, SSS, PhilHealth, o gulpi baga. Gulpi hunon baga yan. Gulpi hunon baga yan piguhulog mo. Diba? Hahalion dyan sa imong kuan. Kung may mga loan dito, loan doon ka, parehas ko, loan dito, loan doon. Paano yan? Loan dito, loan doon. Sabagay, natural yan sa empleyado. Lalo na kung may pinaggagastusan ka, talagang natural yan. Na talagang anluwas mo, loan dito, loan doon. Loan dito, loan doon yan eh. Wala talaga kitang choice dyan eh. Kundi, iyon na yan. Iyon na yan po ang labanan ta. Okay? Iyo, loan dito, loan doon. Kaya nga ni po sabi ko sa Indo, mas magayon yan na igwa kita nin increase, at least nabubuhay man lamang. So ayun, sabi nga ni baga po, kuwang ka pag empleyado ka, pag nagtatrabaho ka po, nagtatrabaho ka, gusto mong mabuhay so sa imong pamilya, alanganin man na mabuhay ikasana pat sa pamilya mo. Useless yan kung yung baga gusto mo mabuhay sa pamilya mo, bako na ikasana. Kaya puan mo sweldo maray-ray man. Okay? Tapos sutama man. Yan ang laban. Kapag di nagtatama, talagang may option ka na siyempre. Pag di man talaga kaya, sa emo lang. Ura ka man na sasara bulan-bulan. Paano so pagkaon nindo? Tapos kung ano pa. Paano yan? Diba? Kaya siyempre, mahanap ka nin so pwedeng makabuhay sa Indonin Matanos. Yung basa na yan. Okay? At least may pag-aada lamang sudole. Okay? Sana. Sige. So, 1 minuto antes mag-alas 7 din pagka-morning. Maparam naman ako digdi sa programa. DWRL Barita alas 7 masunod. Malamig ang simoy ng hangin.